Chris O'Feely er fættur 1968 í Manchester á Englandi en á rætur sínu að rekja til Nígeríu en býr og starfar í London í dag. Hann var í námi á árum 1988 til 1993 og byrjaði í Chelsea School of Art 1988 til 1991, fór þaðan í Hochschule der Kunst Berlin 1992 og síðan í Royal College of Art í London 1991 og útskrifast 1993. O'Feely er talin til hreyfingarinnar Young British Artist sem til dæmis hefur að geyma fólk eins og Damien Hirst, Tracy Emin og fleiri framústefnum listamenn Bretlands. Það mætti segja að Young British Artist sé mikilvægasta hreyfing nútímalista í heimi á þeim tíma sem O'Feely er að útskrifast. Á þessum tíma þegar listamennirni vöktu upp mikið fjölmiðlega fár var Chris miðpunktur athyglinnar og er það enn þann dag í dag. Myndin sem að hefur valdið svona miklu fjaðrafóki er hugmyndafræðilegs eðlis en einnig vakti athygli hvaða efni hann notaði í myndina. Myndin heitir The Holy Virgin Mary og er að svartri Mary May hálf nakinni í afrikustíl með geirvörtu úr fílaskít. Viðbrögð við myndinni hafa verið allt frá því að fólk hafi lofað henni hástert fyrir framústefnilegt myndefni og náttúrulega efni við eða að fólk hefur annarkvort reynt að kveiki henni, grýti hana skít eða mála yfir hana og oftar en ekki vakið mjög hörð viðbrögð til dæmis í Bandaríkjunum og fræktur orðið þar sem Rudy Giuliani borgarstjóra New York fór í mál við gallerí sem átti að sýna myndina en varð sem betur fer að láta undan. Árið 1998 var O'Feely fyrsti svarti maðurinn sem vann til törnuverðluna fyrir verki sýningunni Sensation. Það var mjög skiptar skoðun á þessari útnefningu og gagnrýnisraddir öskruðu í kappi hvor aðra að þetta væri ekki myndlist. Glimmer fílaskítur úr London Zoo og glimmerstjörnur væri bara föndur og kids. Hér má til dæmis nefna verkið No Woman No Cry sem þekktur lagatitill dægurlagasöngvarans Bob Marley. Chris vinnur einmitt mikið undir áhrifin frá tónlist sem teljast má til svartra menningarkíma í vestrænum heimi. Þar má helst nefna gangsta rap, reggae og einnig sjónrænt efni sem tengist blaxploitation. Það að segja ýktar stereótýpur í kvikmyndum sem eiga sérstaklega höfða til svartra. Þar má helst nefna kvikmyndir eins og Shaft. Svarti menningarheimurinn er eins og má sjá mjög mikilvægur fyrir hann. Þá sérstaklega eftir að hann vann styrk til þess að ferðast til Zimbabwe og skoða uppruna afrískra menningar. Í verkum hans eru áhersla lögð á mun vestrænnar og afrískra menningar. Það sem eðlilegt í sumur Afrikulöndum, eins og léttklæddar eða nakta konur, þykir klámfengi myndefni í vesturheimi. Það eru samt sem áður ekki bara gagnrýnendur sem deila á list hans heldur einnig myndlistamenn. Eitt af því sem hann fékk harða gagnrýni fyrir voru kaup Tate Museum á innsetningu hans, Upper Room, sem sería af verkum unnar í sama miðli og O'Feely er þekktur fyrir. Kaupin á verkinu þóttu einstaklega undarleg þar sem í fyrsta lagi að Tate hafði gefið út að ekki stæði til nein kaup á neinum nútímaverkum vegna skors á peningum en galleríið sem að Chris O'Feely tilheyrir hafði milligöngu það að enga aðila lögðu til nokkur 100.000 punda í kaupin á verkinu og heildar upphæðin nam 750.000 pundum sem met upphæð fyrir nútíma verk. Það sem að gerðist einni á þessum tíma var að félagar hans úr Young British Artist fóru að velta sér eitthvað upp úr þessu að sumu leiti þykir þetta mjög gott fyrir nútíma listamenn að öðru leiti þótti þetta einstaklega illa að þessum kaupum staðið og fannst vera að fara á bak við fólk og jafnvel ákveðum pólitísk réttsýni sem að var í rauninni frekar heldur en gildi verkana á bak við kaupin
og félagar í Young British Artists sem tilheyrir einni hreyfingu sem heitir Stökkusum og standa vörðum málverki tóku sig til og mótmæltu verðlununum sem að þeir gera reyndar á hverju ári en af einhverjum ástæðum var þetta tekið upp í fjölmiljónum og gert afskaplega mikið fár úr einmitt þessum kaupum og mikið meira heldur en kannski efnistóðu til Honum sjálfum fannst þetta bara fyndið og hefur ekkert tjáð sér neitt alvarlega um þetta sjálfur og ekki neitt að reyna að verja list sína Hann heldur bara sínu striki og ekkert sérstaklega að sækjast eftir athygli Hann lítur ekki beint á sig sem fær hann myndlistamann, heldur frekar uppfinningamann sem vinnur í myndlist og alltaf að prófa sig áfram með óvenjuleg efni. Hann hefur í gegnum tíðina samt sem áður fengið gífurlega athygli og náði viðurkenningum á verkum hans hápunkti þegar hann sýndi verkin sín á tvíæringnum í Feneyjum árið 2003, þar sem hann var fulltrúi Bretlands og sýndi innsetningu með stórum verkum unnin í þessum sama miðli, eða kúk og glimmer. Það samt alveg ljóst að hann gífurlega hæfileikaríkur myndlistamaður eins og mörg fyrri verk hans sína, þar sem hann að fást við eins konar oppart ætingar sem í raunin gífurlega fallegar. Einnig má nefna portréttmyndir hans sem unnar eru í bleki og vasslitum í ætt við colorfield litaflæði. Í dag Chris og Fili að prófa sig enn frekar áfram með miðlana og hann vinnur oft með ákveðin þremu. Þar má nefna verk hans sem að heita Afromusis og frá 2005 og 2006. Einnig hann með verk sem eru unnin í svörtum og bláum lit og álpapir jafnvel og eða álþinnum, silfurþinnum og hann kallar þetta bláu verkin og svolítið tilvísun í erotík en einnig kannski það að hann ákveðlega vel að sér í myndlistasögu og náttúrulega mann dettur helst Picasso í hug. Hann lætur ekki staðar numið þar, heldur hefur hann verið að vinna með skúltúr líka og þá að vinna með kannski pínulítið eins og maður segir klámfengi efni þegar heita voðalega erotísku nöfnum, sum verkin hans heita til dæmis Half Moon og vísar í það að þetta berrasað fólk kannski. Og svo náttúrulega reynir hann alltaf að finna upp einhverju nýju. Reyndar hefur ekki mikið heyrst frá honum núna frá 2006. En vonandi kemur eitthvað meira frá honum sem að við getum þá skoðað og gert grínað og kannski bara lært pínlitað líka og aðalega það að taka sig ekki á hátilega eins og hann talar sjálfur hérna á eftir sem við ætlum að sýna að maður á bara að fylgja eftir hugmyndunum og vera bara skapandi og reyna sitt besta í myndlistinni.